memperingati cit tuléh. Cuma nyang seubeuna droe kon memperingati, peue cit merayakan, tapeurayeuk. Ha, cuma na salah teuh, hana salah cit. Ha, hana masalah. Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, man azzama, geuibarat. Man azzama. Ya, soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé Nabi. Sehingga neupeugah lé salah sidroe waliullah nyang besar, salah sidroe ulama besar, adak seungkira beugilon na lôn meuliki méuh ubé Bukét Uhud. Méuh ubé Bukét Uhud, ubé glé raya, glé Uhud, ubé nan méuh mandum. Sungguh méuh nyan lôn infak, lôn nafakahkan keupada ureuëng nyang baca Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dib nan mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam, meunan cit lom tanyoe nyang tabaca Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe lahé thon 571 Masehi. Meunyoe ngon thon Masehi, buleuen-buleuen April thon 571 Masehi. Thon nyan nyang ka geugelarkan ataupun ka nyang dimasyhurkan deungon thon gajah. Pakon geukheun thon gajah, nyang padahai thon nyan thon 571 Masehi, buleuen-buleuen April, kareuna lam thon nyan kira-kira 3 buleuen, 3 buleuen seubeulom lahé Nabi geutanyoe, na saboh keujadian. Keujadian nyang luar biasa, hantom peureunah keujadian beurokon. 3 buleuen sigohlom lahé pangulée Nabi geutanyoe, peue keujadian? Teuntra para Raja Abrahah. Raja Abrahah nyan na kheueh raja nyang beuragama Nasrani, raja agama Kristen. Disiap pasukan lé Raja Abrahah nyang jumlah pasukan jih 60 ribée droe pasukan leungkap deungon seunjata. Nyang 60 ribée pasukan nyan meulebihi daripada peunduduk Meukah bak masa nyan. Peunduduk Meukah hana 60 ribée droe, tapi pasukan nyang disiap lé Raja Abrahah, raja Kristen nyan, 60 ribée droe leungkap deungon seunjata. Raja Abrahah hadir ukeue pasukan. Diék di ateueh saboh gajah. Gajah nyang luar biasa rayeuk. Hantom peureunah na ureuëng kalon gajah nyang ubé nan rayeuk, dan gajah nyan gajah cukup that kuat. Di likot Abrahah, siribée pasukan teuk beurgajah cit, cuma gajah ubit lom. Nyang paleng rayeuk gajah diék lé Abrahah. Abrahah jak ukeue. Kareuna prang jameun, prang jih raja kon peugah-peugah mantong. Raja ukeue gajah. Pasukan likot. Kon lagée prang tanyoe inoe. Prang peugah mantong. Jameun ka meunan. Sabab meuriri ureuëng jameun jeuet keu raja. Musti droe geuh beucarang, beuteuga. Carang hana teuga, hase cit. Teuga hana carang, hase cit. Beda raja jameun. Dan beubeuhe lom, siap hadir lam prang. Langsong singkat cerita tapeugah, jak laju Raja Abrahah, sehingga trok keunan saboh teumpat di luwa kota Meukah, gohlom trok Meukah, yaitu teumpat nyan nyang geukheun deungon Maghmas. Nyan na salah tabaca lam kitab, nam kitab nyan Al-Maghmas, trok keunan di leueng kemah, diatô kemah, piôh, istirahat. Peue tujuan? Untuk diatô strategi prang. Kareuna igob watée jak muprang, hana tajô-tajô ju. Hana, jak tajo-tajo ju barangkaho, gak grob ju keunan. Sia-sia, hana faedah. Korban, hana manfaat. Duek atau strategi kiban cara. Sehingga diangkat lé Raja Abrahah sidroe kurir. Makna kurir, sidroe penghubung, tukang jak keudeh u Meukah untuk meurumpok deungon peunguasa Meukah, peugah tujuan. Peue tujuan? Jak keunoe kon jak muprang ngon ureuëng Meukah. Peucit jak keunoe tujuan jak prang Ka'bah. Keucuali ureuëng Meukah geulawan, barô muprang ngon ureuëng Meukah. Tujuan Raja Abrahah jak keunoe ngon pasukan kon jak muprang ngon ureuëng Meukah. Peucit tujuan jak prang Ka'bah. Keucuali ureuëng Meukah geulawan, barô muprang ngon ureuëng Meukah. Nyan dikirém peunghubung. Jak peunghubung nyan meurumpok ngon peunguasa Meukah. Peunguasa Meukah bak watée nyan yaitu Abu Syik daripada Nabi geutanyoe, Abdul Muttalib. Nyan, óh lheueh nyan, Abdul Muttalib beurangkat dari Meukah serta diiréng lé padub-padub droe aneuëk nyang agam-agam, jak meurumpok ngon Raja Abrahah keunoe u Al-Maghmas. Watée trok u Al-Maghmas, Raja Abrahah kagum keupada Abu Syik Nabi geutanyoe Abdul Muttalib, kagum dan geuseugan. Ya, karena Abu Syik Nabi geutanyoe sidroe ureuëng raja nyang adé. Raja nyang adé, raja nyang berwibawa, raja nyang taat keu Allah Taala. Kagum, sehingga ditreun Raja Abrahah daripada gajah, dileueng peurmandani ateueh tanoh, ateueh aleue, duek sama-sama bak aleue. Bak watée nyan tanyong lé Raja Abrahah, "Wahai peunguasa Meukah, peue tujuan droeneuh neujak keunoe neumeurumpok ngon lôn?" Neujaweueb lé peunguasa Meukah, yaitu Abu Syik Nabi geutanyoe, Abdul Muttalib, "Tujuan lôn jak keunoe, lôn jak lakée pulang 100 boh unta nyang ka lheueh tacok lé gata, nyang ka lheueh dicok lé prajurit gata, 100 boh unta pulang meuseue." Raja Abrahah hireuen. Pakon nyang geupeumasalah 100 boh unta? Ka'bah selaku lambang agama, Ka'bah lambang keuhormatan neugara, lambang keuhormatan bansa, disinan mulia nanggroe, hana geutanyong. Geujaweueb lé Abdul Muttalib, "Nyan Ka'bah nyan keu atra lôn. Ka'bah nyan milék Allah. Ka'bah nyan na po. Nyan urusan ngon ureuëng po, urusan ngon Allah peukara Ka'bah. Adapun unta, nyan unta nyan atra lôn. Unta pulang 100 boh. Urusan Ka'bah hana urusan ngon lôn. Ka'bah nyan urusan Allah Taala. Meunyoe Allah geupeutheun, teuseurah bak Allah. Nyan hubungan gata deungon Allah, kon gata deungon lôn. Unta nyan atra lôn." Bak watée nyan laju Abrahah dipulang bak 100 boh unta. Sehingga Abdul Muttalib, singkat cerita tapeugah, neuwoe aju Meukah, neupeugah bak peunduduek Meukah, "Nyoe tanyoe mandum ungsi. Hana peue reuncana lawan, ungsi. Tanyoe mandum ungsi. 60 ribée pasukan ramé that i gob ipat luwa. Tanyoe ungsi. Kareuna ureuëng nyan pilem kon jak prang tanyoe, tanyoe ungsi." Minah mandum lam ceulah-ceulah, ateueh-ateueh bukét u luwa Meukah keudeh, mandum beurangkat. Ubena peunduduek Meukah kosong, beurangkat mandum. Bak watée nyan, seulaku sidroe ureuëng nyang taat, sidroe ureuëng nyang saleh, Abu Syik daripada Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib, neujak ukeue Ka'bah, neupeugah hai bak Allah Taala, "Ya Allah, Ka'bah nyoe atra droe. Droe nyang punya. Musoh droe ipat luwa ka teuka keuneuk dijak rusak, keuneuk dijak prang Ka'bah droe. Kamoe hana keukuatan, ya Allah. Bila droe neupeutheun, teuseurah bak droe neupeutheun. Urusan droe." Peunduduek Meukah ka lheueh meungungsi mandum u luwa. Teuharu panyang Abdul Muttalib neumeudoa inan ikeue Ka'bah, dan meunyoe tapeugah memang teuharu, uroe nyoe hana payah tapeugah meunan. Sehingga lheueh nyan teuma Abdul Muttalib beurangkat. Tiba-tiba trok laju pasukan Ka'bah, pasukan Abrahah deungon pasukan gajah, meunan cit lom pasukan-pasukan nyang na nyang laén di likot nyan nyang jumlah 60 ribée droe seugera teuka. Tiba-tiba Allah Taala nyang that kuasa sanggob neubalek, sanggob neupeubeudôh, sanggob neupeuudeb. Neubi cuaca geulap, seupôt, abéh seupôt. Cuaca-cuaca nyang geulap, brat that seupôt, dib na seupôt, 3 uroe, 3 uroe dalam keuadaan seupôt. Udeb dalam keuadaan seupôt, soe seupôt? Pasukan Raja Abrahah dalam keuadaan seupôt 3 uroe. Lheueh seupôt 3 uroe nyang cilip-cilip seupôt, teuka saboh rombongan ticém dari arah laôt. Ticém nyan ticém warna putéh. Diseurang pasukan-pasukan Raja Abrahah, sehingga mandum pasukan nyan kocar-kacir dan talo nyang brat that rugoe, kalah, kalah total. Tuboh-tuboh mereka lagée ôn kayée dipajoh lé ulat. Sehingga neugambarkan lé Allah Taala di dalam Quran, tuboh-tuboh mereka lagée ôn kayée dipajoh lé ulat. Nyan ureuëng nyang reuncana jak prang Ka'bah, jak lawan Allah Taala. Neupeutalo lé Allah Taala lam seugera. Nan singkat mantong, karena mungkin hantom pernah tadeungoe pih masalah cerita nyan, peureulée nyan tateupeue. Sebenarnya cerita mungkin saja kon nan, panyang that cerita. Nyan kisah teuntara Raja Abrahah, sehingga thon nyan neukheun thon gajah, yaitu saboh thon, thon lahé Nabi geutanyoe. Nyan keujadian nyan kon malam lahé Nabi geutanyoe. 3 buleuen. 3 buleuen sigohlom lahé Nabi geutanyoe. Bèk salah cerita tu. Singoh jih ka lahé Nabi geutanyoe. Kon. Kon. Kiban singoh jih lahé Nabi geutanyoe? Seupôt mantong 3 malam. Seupôt mantong 3 malam. 3 uroe, 3 uroe seupôt. Kon keujadian jih malam singoh lahé Nabi geutanyoe, kon, kon lagée nyan. Ban cit, lam thon nyan keujadian. Nah, kira-kira 3 buleuen ataupun leubeh sigohlom lahé Nabi geutanyoe, keujadian besar nyan, sehingga thon lahé Nabi geutanyoe geukheun deungon thon gajah. Ya, lahé Nabi geutanyoe thon 571 Masehi, 12 Rabiul Awal. Ya, meunyoe thon Kamariah geukheun 12 Rabiul Awal. Meunyoe thon Hijriah, thon 12 Rabiul Awal. Cuma thon Hijriah hana lom watée nyan. Thon Hijriah hana lom. Pakon hana? Nabi geutanyoe barô lahé, pane na thon Hijriah. Thon Hijriah nyan barô geukira watée Nabi geutanyoe ka geuhijrah u Madinah. Ya, meunyoe thon Masehi, thon 571 Masehi, buleuen April. 12 Rabiul Awal bertepatan dengan thon gajah. Nah, hana kheun thon Hijriah, karena thon Hijriah gohlom na, cit thon gajah. Nyan uroe lahé Nabi geutanyoe, nan ayah Nabi geutanyoe, Sayyidina Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihrin. Fihrin nyan nan geuyan Quraisyun, Fihrin. Fihrin nyan nan geuyan Quraisyun. Nyang keu ubena seluruh bangsa Quraisy, geubangsa keu Fihrin. Ya, keu Fihrin. Ya, au cit tu Nabi nyang watée. Fihrin nyan nan geuyan Quraisyun, wasmuhu Quraisyun, wa ilaihi tunsabul butunul Quraisyiyah, kepada Fihrin, kepada Quraisyun nyan geubangsa seluruh keturunan-keturunan bangsa Quraisy. Meunyoe rajihat ma, nan ma Aminah, Aminah binti Wahab. Ya. Jadi, geutanyoe gohlom sempurna, gohlom geukira geutanyoe. Bila geutanyoe hana taturi soe nabi droe. Hah? Kiban nabi geutanyoe, soe nabi geutanyoe, pat lahé, pat geubangkét jeuet keu rasul, pat meuninggai, pat kubu. Lahé Nabi geutanyoe di Meukah. Geuangkat jeuet keu rasul di Meukah. Umu 40 thon geuangkat jeuet keu rasul. Wafeuet Nabi geutanyoe di Madinah. Kubu geuhnyan di Madinah. Nyan atra-atra lagée nyan, bék geutanyoe taanggab remeh. Sabab geutanyoe barô cinta geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beutaturi soe sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mang keupeue teuma cinta keu Nabi? Dibna kadar cinta geutanyoe kepada Nabi geutanyoe, dibnan kadar uroe akhirat tanyoe toe keu Nabi. Uroe akhirat hana pat bantu. Uroe akhirat meusidroe Nabi hana pat bantu tanyoe. Jak bak Nabi Adam, hana. Peugah hai palai, "Mai droeneuh kon Abu Syik kamoe. Droen kon ureuëng peurtama. Droen kon ka lheueh peutamong lé Allah Taala lam syeuruga. Idong han meurumpok peureumeun ureuëng laén." Nafsi, nafsi. Peugah hai sampai trok bak Nabi Isa. Trok bak Nabi Isa, "Hase lôn bak ureuëng laén." Sampai trok bak Nabi geutanyoe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée trok bak Nabi geutanyoe, hana geutulak. Karena Nabi geutanyoe nakeuh merupakan satu-satunya ureuëng nyang na syafaah uzma. Syafaah nyang paleng rayeuk bak watée nyan beudôh Nabi geutanyoe sujud di hadapan Allah Taala, hana geucingga-cingga. Barô neupeugah hai bak Allah Taala, kheun Allah, marit Allah Taala feureuman, "Wahai Muhammad, beuet rafa ulée, tabeuet ulée, tapeugah peue hai peureulée." Nyan bak watée nyan. Nyan geutanyoe berarti dibnan peureulée toe ngon Nabi. Barô toe beuna cinta keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibna cinta melebihi cinta ngon keu laén. Keu harta hanjeuet gaséh beugaséh keu Nabi. Keu peurumoh hanjeuet gaséh beugaséh keu Nabi. Keu gurée hanjeuet gaséh beugaséh keu Nabi. Keu ureuëng chik hanjeuet gaséh beugaséh keu Nabi. Kiban makna? Gaséh peurtama musti keu Nabi. Lheueh nyan barô gaséh keu gurée, kon hana gaséh. Lheueh nyan barô gaséh keu ureuëng chik, kon hana gaséh. Lheueh nyan geutanyoe barô tagaséh keu ureuëng laén. Nyang utama that-that gaséh keu Nabi. Dibna kadar tanyoe cinta keu Nabi, dibnan kadar tanyoe seunang uroe akhirat. Dibna kadar jiôh ngon Nabi, dibnan kadar jiôh susah uroe akhirat. Brat susah akhirat meunyoe hana meuturi ngon Nabi. Kon uroe akhirat tajak meuturi, uroe nyoe tameuturi. Kiban cara tameuturi, nyan kheueh utama that-that beutaturi soe Nabi seubeunajih. Kiban taturi phon, berarti taturi phon pajan lahé, soe ayah, soe mak, pajan geubangkét jeuet keu rasul, pat lahé. Nyan cara taturi. Sabab takalon langsong kiban takalon. Nabi hana udeb saboh masa ngon geutanyoe. Hana mungken takalon langsong. Ha. Dan ureuëng nyang ka kalon langsong, gohlom teuntée beumanfaat bila hana cinta keu Nabi. Kon makna watée ka takalon ka na manfaat, hana. Ka na manfaat Abu Lahab, ka na manfaat Abu Jahai, nyang padahai ureuëng nyan musoh utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka na geurumpok kalon Nabi? Geurumpok. Na manfaat? Hana. Pakon? Hana cinta keu Nabi. Bahkan benci keu Nabi. Ureuëng nyang paleng benci keu Nabi Abu Jahal. Abu Jahal nyan salah sidroe manusia nyang paleng biadab, nyang paleng dengki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahai jirumpok kalon Nabi geutanyoe, tapi na manfaat? Hana faedah. Berarti kon deungon tarumpok kalon na manfaat, keuchik deungon até tanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dibnan bermanfaat. Sehingga meunyoe ureuëng-ureuëng jameun karena cinta that kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watée beudôh baca Barzanji mandum beudôh. Mandum beudôh. Sehingga kadang-kadang mau karena cinta that kepada Rasulullah. Seolah-olah Rasulullah na idah di hadapan, seolah-olah deuh neukalon. Mandum-mandum mau terharu. Hana yum laén, laén hana yum. Sabab manusia salah satunya makhluk nyang paleng mulia bak Allah, na kheueh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nan mantong kadar nyang tapeugah lé geutanyoe, hana mungken taurai lé geutanyoe, cuma tapeugah bacut mantong. Dan lé geutanyoe hanjeuet ragu teuntang keurasulan Nabi geutanyoe, hanjeuet ragu. Dan geutanyoe hana peureulée teumakan, hana peureulée teutipu ngon haba ureuëng nyang mari, kiban dipeugah lé ureuëng teuntang suci daripada dua droe ureuëng syik Nabi geutanyoe, mak ngon ayah Nabi geutanyoe. Dipasoe lé gob kadang-kadang dipeugah mak Nabi geutanyoe, ataupun ayah Nabi geutanyoe dipasoe lé gob kadang-kadang lam neuraka. Teudali iba ju dali hadih. Nyang tanyoe hana peureulée teutipu ata nyan. Geutanyoe ata nyan hana peureulée teutipu. Dah hana payah bahai hari ata nyan. Hana payah bahai hari. Hah? Hana peureulée bahai. Geutanyoe beuyakin, beusunggoh, kareuna tanyoe ureuëng awam biasa. Teukeudi tabahai bicara hadih, hana keumampuan. Bék treuk masalah hadih, masalah narit ureuëng-ureuëng di ateueh tanyoe mantong hana mampu geutanyoe deungoe, hana tatu'oh bahasa. Cuma geutanyoe beuyakin, hanjeuet ragu, ureuëng syik Nabi geutanyoe bandua asoe syeuruga. Silsilah ayah, silsilah mak, bandua droe beureuséh. Nabi geutanyoe kareuna na kheueh meurupakan satu-satunya manusia nyang paleng afdal. Satu-satunya manusia nyang paleng afdal, nyang paleng suci. Barô afdal, barô suci. Silsilah mak beugleh, silsilah yah beugleh. Mak lam syeuruga, ayah lam syeuruga. Nyan di geutanyoe peukara nyan hanjeuet ragu. Dan Nabi geutanyoe hanjeuet tajak bandeng ngon ureuëng laén. Hanjeuet tajak bandeng ngon ureuëng laén. Pakon hanjeuet tajak bandeng? Kareuna Nabi geutanyoe adalah meurupakan manusia peurtama, ureuëng nyang paleng mulia neupeugét lé Allah Taala. Nyan peukara-peukara nyang lagée nyan geutanyoe hanjeuet ragu. Peukara nyan hanjeuet ragu. Dan payah tapasoe bak aneuëk cucoe. Peukara nyan geutanyoe hanjeuet ragu dan payah geutanyoe peugah bak aneuëk cucoe, soe mantong hanjeuet ragu. Nyan teuhadab geutanyoe ureuëng nyang meuiman. Hanya inoe keuh mantong. Nyang keudua, meuikat deungon aneuëk yatim. Jadi, meurupakan aneuëk yatim nyoe na kheueh aneuëk-aneuëk miet, soe nyang geukheun yatim, aneuëk miet nyang gohlom balek, nyang hana lé ayah. Aneuëk miet nyang gohlom balek dan hana lé ayah. Ayah hana lé, mak boh na, boh hana. Boleh jadi hana mak cit lom, boleh jadi mantong na mak. Pokok jih nyang geukheun yatim, sidroe aneuëk manyak nyang gohlom balek dan hana lé ayah. Ateueh nama gohlom balek. Ateueh nama gohlom balek, meunyoe ka balek, hana geukheun yatim. Ya. Sehingga soe mantong tanyoe nyang tatem peureumeun aneuëk yatim, geutanyoe akan toe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibna toe nyan. Kiban nyan, sajan Rasulullah tanyoe. Nyan lagée toe aneuëk jaroe nyoe ngon aneuëk jaroe. Kiban toe. Nyan keuh meunan tanyoe toe ngon Nabi uroe akhirat. Tanyoe toe. Tanyoe nyang gaséh keu aneuëk yatim. Tanyoe nyang tabi makanan keu aneuëk yatim. Tanyoe nyang weueh keu aneuëk yatim. Lagée weueh keu droe teuh. Leubeh nibak tapeutimang aneuëk droe teuh, tapeutimang aneuëk yatim nyan. Sehingga geupeugah saboh seujarah, kiban seujarah sidroe ureuëng nyang mabök tiep malam. Tiep malam geuh nyan mabök, mungken ka lheueh tapeugah seujarah nyan, jeuet cit taulang keulayi hana masalah. Sabe-sabe geuh nyan mabök tiep malam. Puléh mabök, manoe, geuseumayang, geupeugah hai bak Allah, "Ya Allah, neuraka teuh keuneuk teuet lôn nyoe, neuraka teuh." Watée sadar. Malam singoh lagée nyan lom, mabök lom cit. Hai geuteun. Teutap mabök sabe. Tapi puléh mabök, manoe, seumayang, peugah hai bak Allah lom. Malam singoh lah, tiep malam lagée nyan. Watée meuninggai lagée nyan, meusidroe ureuëng jak tan. Peue tajak? Ureuëng mabök. Hana. Tiep malam mabök. Peue jak? Hana jak keunan. Hana seumayang hom keunan, hana jak peureumeun. Nyang susah soe? Nyang susah peurumoh. Aneuëk pikiran, hana ureuëng lingka hamé eu tanyong. Rupanya, toe teumpat nyan na sidroe waliullah. Geutreun waliullah. Geupeugah lé Allah Taala bak waliullah, "Hai hamba Lôn, beudôh gata jak seumayang jih hamba Lôn, ka Lôn peuamphon desya hamba Lôn nyan. Beudôh jak seumayang." Karena sidroe ureuëng keuramat nyang surah tanyoe, sidroe aulia ka geujak. Uma teungku jih ka geujak, peue lom? Tanyoe payah jak cit, ka jak mandum, sehingga ka ramé ureuëng hadir. Lheueh seumayang, lheueh lumpeue, geutanyong bak peurumoh. Lakoe droen peue buet? Hai buet. Di malam. Mabök. Mabök. Nyan cit ka jiteupeue lé ureuëng, hana payah thom lé nyan. Kon lé rahsia. Ka jiteupeue gob. Han tapeugah peue na keuleubihan. Nyang keu nyan hai teungku keuleubihan. Tapeugah peue na keuleubihan, beuneuteupeue lé droeneuh hai peurumoh. Lôn teungoh teungeut neupeugoe lé Allah Taala, geuyue jak treun keunoe u teumpat gata, geuyue hadiri janazah lakoe gata. Peue na keuleubihan lakoe gata? Peue na keuleubihan? Berarti lakoe gata ka ureuëng biasa. Lakoe gata waliullah cit ka ureuëng biasa nyoe. Lakoe gata asoe syeuruga ka ureuëng biasa. Peue na keuleubihan lakoe gata? Rayeuk lakoe gata ka ureuëng biasa. Lam teungeut lôn geupeugoe, payah jak keunoe bak teupeue. Nyang na bacut, ya, bacut sagai. Laén cit nyang na maksiat tiep malam mabök. Nyang na gobnyan, hari-hari gobnyan hana sunyi daripada aneuk yatim. I rumoh gobnyan hantom putôh daripada aneuk yatim, na sidroe dua aneuk yatim sabe na i rumoh. I gobnyan gaséh keu aneuk yatim nyan meuleubèhi daripada gaséh keu aneuk droe geuh. Ha, nyang keu nyan keuleubihan. Nyan geugaséh keu aneuk yatim meuleubèhi daripada gaséh keu aneuk droe. Mungken aneuk droe bah imoe lé siat. Utama aneuk yatim. Aneuk droe dak imoe, ka kheueh imoe hom, teungoh dak imoe lé jih bah mantong yah. Dak imoe-moe jih mantong yah. Aneuk yatim nyoe nyang imoe kiban cara. Nyan, gobnyan brat that utama aneuk yatim. Nyan, geubi lé keu aneuk yatim. Walau aneuk droe hana, jok lé seudeukah keu aneuk yatim. Walau aneuk droe hana. Nyan, berarti nyang keu nyan keuleubihan. Dan neupeugah lom, soe mantong geutanyoe nyang kreueh até, tabeuet hanjeuet, keubajikan han teurimong, watèe dibi lé naseuhat lé gob, beungèh keu ureuëng bi naseuhat. Keubajikan cit payah that laju na, até cukôp kreueh. Nyan caranya, nyak leumbut até geutanyoe, tageusuek ulèe aneuk yatim. Ya, tabi makanan keu aneuk yatim, tageusuek ulèe aneuk yatim, insya Allah Taala até geutanyoe leumbut, leumoh até geutanyoe. Beurakan keubajikan han ék tapeubuet, inoe ka mudah bak geutanyoe peubuet. Na peureulèe keubajikan donya, keubajikan akhirat, peubuet keubajikan keu aneuk yatim. Tageusuek ulèe, nyan tabi makanan peue nyang mampu, beu mampu droe, tageusuek ulèe. Ka hana sagai geusuek ulèe. Dan aneuk yatim jih han jeuet poh. Han jeuet poh aneuk yatim. Sehingga na ureuëng meularat kiban cit tateukeunong didik. Geutanyoe mak nyang meuseue. Hana tapoh. Kiban cara, jeuet buka tapoh, jeuet poh. Cuma tapoh nyan bèk tapoh meulukai. Lagèe tapoh aneuk miet droe ateueh. Aneuk miet droe tapoh hi meunyo hai patéh. Cuma hana tapoh laju, tathot ilèe. Ka hai patéh sagai tapoh laju. Nah, tapi poh nyan kon karena benci untuk tadidik. Cuma tapoh bèk brat. Sabab aneuk yatim nyoe kon ureuëng biasa. Dan salah saboh desya nyang paleng rayeuk, yaitu desya pajoh harta aneuk yatim. Salah saboh desya nyang paleng that rayeuk. Desya rayeuk hana that le. Makna hana that le, na padub-padub boh. Lam kawan nyang paleng rayeuk desya nyan pajoh harta aneuk yatim. Lheueh nyan pajoh riba. Berarti rayeuk that pajoh harta aneuk yatim. Kiban makna pajoh harta aneuk yatim? Catah keu aneuk yatim, tapajoh lé geutanyoe. Harta nyan catah keu aneuk yatim. Lakèe meu'ah tapeugah, mungken ureuëng tanyoe kadang hana talok ata nyan. Kadang-kadang harta na dari ureuëng syik jih. Ka meuninggai ayah, ka na harta pusaka. Kadang-kadang kon hana geupeubuet, kadang-kadang di mak hana geuteupeue kadang. Jadi hana geupeurai-peurai, pajoh beusama harta jih. Kadang catah keu jih na seunaléh umong bak ayah, hana geupeurai-peurai, pajoh beusama. Abang-abang nyang ka rayeuk pajoh harta jih mandum. Nyan pajoh harta aneuk yatim. Salah saboh desya paleng rayeuk, pajoh harta aneuk yatim. Óh lheueh nyan pajoh harta aneuk yatim lom, nyang dibi lé gob keu aneuk yatim. Tacok lé geutanyoe. Rayeuk masalah-masalah. Sabab aneuk yatim nyoe ureuëng nyang neupeumulia lé Allah Taala, nyang neupeumulia lé Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila gét tapeulaku, insya Allah Taala geutanyoe seunang. Hati-hati, bék sagai-sagai tersinggung perasaan aneuk yatim. Hati-hati, bék sagai-sagai roh tapajoh harta aneuk yatim. Meunan cit geutanyoe nyang tasantun aneuk yatim, hati-hati. Tujuan geutanyoe sabab jroh. Tujuan geutanyoe tasantun aneuk yatim, tujuan keu jroh. Cuma karena tanyoe watée tagalang dana kheun, watée geutanyoe galang dana, nyan untuk tapeuingat mantong bacut, takot keliru. Watée tagalang dana, watée tapeugah, nyoe kamoe reuncana santun aneuk yatim. Idon na reuncana bantu, ha, geubantu. Berarti keu nyan watée geubantu nyan keu aneuk yatim. Nyan. Nyan watée geubantu keu aneuk yatim, pantang tanyoe tapakék ho laén. Sampai di cara, pantang tapakék ho laén. Tapakék ho laén peue meuseu? Hai, kan tapakék ho laén, ho laén nyang peureulée ya. Kan le buet peureulée adum. Hai, tapakék keu thon meuseu contoh. Ataupun tajép ie bersama. Hase. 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 Mungken ureuëng tanyoe nyang ka tatao. Nyan contoh. Ataupun watée taundang aneuk yatim, kon lé yatim. Ka rayeuk, nyan hati-hati. Tujuan tanyoe kan keu jroh sebenarnya. Droe kadang hana tacok. Tapi roh-roh hék dilom. Kai ba aneuk miet kadang ka rayeuk. Mah, han tabi ka hana meuoh. Igob watée meuseudeukah keu aneuk yatim. Watée tajok keu aneuk miet hana lé yatim. Ka masalah. Ka masalah rayeuk that. Sabab aneuk miet nyoe aneuk miet paleng mulia. Paleng mulia aneuk yatim nyan. Ureuëng paleng mulia. Tanyoe hana yum, meuyum that awaknyan bak Allah Taala dan bak Rasul. Jadi, hati-hati that. Ha, harta awaknyan bék sagai roh meupeurguna ho laén. Nah, padahai tujuan tanyoe keu jroh. Droe dah na tapajoh cit kadang-kadang. Nah, memang karena ureuëng lagée peureuseh santun i tumpông. Kai ba aneuk miet rayeuk dum. Miet ka rayeuk. Hai, aneuk miet jak aju peuna teuma. Nah, aneuk yatim kadang leubeh 100, man tanyoe lam kawan na rayeuk 10, 20 salah. Jak aju. Aneuk miet ka rayeuk. Dit na risiko tanyoe panitia? Tanyoe panitia dit na risiko. Memang tanyoe hana roh tapajoh. Tapi ka mengkhianat. Memang tanyoe hana tapajoh. Tapi tanyoe ka mengkhianatkan harta aneuk yatim. Tajaga beugét. Nya. Mandum-mandum tanyoe soe mantong nyang gét tajaga aneuk yatim. Panyang mantong. Masalah kelebihan aneuk yatim sebenarnya meunyoe taurai, le that bicara mantong, bahkan lam kitab na peugah bab masalah aneuk yatim. Ha, le kelebihan-kelebihan aneuk yatim, soe mantong tanyoe nyang gét tajaga aneuk yatim, Allah Taala akan gét cit jaga tanyoe, soe mantong tanyoe nyang tapeubuet keubajikan keu aneuk yatim, tanyoe ngon Nabi nyan lagée nyan, tanyoe ngon Nabi uroe akhirat. Igob laén mungken dang jak seutôt lé Nabi meuribée-ribée thon lôn tém meurumpok. Tapi tanyoe nyan ngon Nabi. Uroe akhirat, meunurot amalan, kon jeuet tajak aju meunan, meunurot amalan. Adak tanyoe jak meunurot amalan. Kiban meunurot amalan, kadang-kadang ureuëng sigoe kleb ka trok. Kadang-kadang ureuëng meureutôh-reutôh ribée thon gohlom tém trok. Pakon trok? Ngon pruet geuseuet cut, ngon pruet. Kadang-kadang ureuëng ngon ulée geujak, ngon ulée geujak, aki wateuh. Cut-cut, cut-cut. Nyan ruôh ka peunoh, ngon ruôh droe ka muhuek geujak cut-cut. Tapi tanyoe nyang tapeumulia aneuk yatim, nyan hana payah jak. Nyan sajan Nabi. Nabi cit nireng teuh, tapeugah haba, tapeugah haba. Seunang. Gob laén dicita-cita beumeurumpok pat Sayyidina Muhammad. Deungoe-deungoe nyang na geubi syafaah lé Allah Taala, syafaah nyang rayeuk keu Nabi Muhammad pat nyan. Itu pat nyan. Geutanyoe nyan sajan Nabi. Nyan dib nan neubi mulia lé Allah Taala teuhadab tanyoe nyang tagaséh keu aneuk yatim, nyang tapeumulia keu aneuk yatim, dan bék sagai geutanyoe taremehkan aneuk yatim. Bék sagai geutanyoe taremehkan aneuk yatim. Bék taanggab aneuk yatim nyoe ureuëng hana yah ilée, sehingga lam pandangan tanyoe jih ureuëng peukheun basa tanyoe sinis. Hana yum, kon hana yum. Justru aneuk manyak nyoe keuh nyang paleng yum. Karena teuntang aneuk yatim nyan hanjeuet tausaha. Hanjeuet tausaha. Kiban tausaha? Cit pilihan Allah keuneuk geupeumulia. Hanjeuet tausaha. Jeuet tausaha lé tanyoe tamai nyoe kiban cara tanyoe beujeuet keu aneuk yatim. Han. Pangkat nyan cit pilihan Allah, kiban cara aneuk manyak mantong ubit geupeumeulingggai ayah. Nyan keuh meunan cara. Cara jih, aneuk manyak teungoh ubit, peumeulinggai ayah, nyan meunan jeuet keu aneuk yatim. Geutanyoe ka rayeuk lé ban cara beuna keulebihan. Nyang keu cara inoe tanyoe nyang teurumpok keulebihan, tapeumulia awaknyan. Tageusuek beugét, nyan, tageusuek beugét, takasih sayang keu jih, tautama jih lagée ureuëng tanyoe utama nyoe ka beutôi. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada geutanyoe mandum nyan ateueh terlaksana acara nyoe. Terima kasih banyak soe mantong nyang sangkut paut, peu kheueh terhadap ureuëng nyang bri sumbangan, sumbangan ureuëng nyan lé geutanyoe han ék geutanyoe balah, nyang balah Allah Taala, meunan cit ureuëng tuha dan pemuda, ketua pemuda, remaja mamandum nyang ka lheueh neubantu. Bak neugalang dana kadang-kadang malée bak tapeugah bak gob, tapi neutem cit bantu. Kadang-kadang bak takeureuja malam hase taéh, tapi neutem cit bantu. Nyang mandum-mandum nyan hana soe ibalah, nyang balah Allah Taala. Seumoga lé geutanyoe beumeurumpok syafaah, syafaah udhma daripada Nabi geutanyoe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana faruddahu ilaina 'inda ihtiyajina ilaih. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul 'alim. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal afiyata wal barakata 'alaina wa 'ala ahli hadzal makan khassah wa 'ala sairil muslimina 'ammah. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Bi barakati sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi barakati sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bi barakati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. صلى الله وسلم على النبي محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hanya inoe mantong, pat na kata-kata kekurangan dan kesilapan, mantong harap maaf. هدانا الله وإياكم أجمعين. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله.